Билигин үгүс оҕо бэйэни сайыннарар сыаллаах спортсаалга сылдьар, элбэх кинигэни ааҕар, үгэстэннэ, ону кытта айылҕаҕа сынньанар. Сунтаарга табаарыстыы уолаттар өрөбүл буолла да, балыктыылларын туһунан биһиги биирдэлээхпит сырдатар. Өрөбүл буолла да, табаарыстыы оскуола үөрэнээччилэрэ муус аннынан балыктыылларын олус сөбүлүүллэр. Билигин уолаттар тохсус кылаастан быһа бииргэ тутуһан сөбүлүүр дьарыктарын түбүгэр олороллор, ол курдук уолаттар. Хайа, балыкайдаай? Сунтаар бастакы нүмердээх оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччилэрэ, биэс атастыы уолаттар тохсус кылаастан саҕалаан муус аннынан балыктыылларын ол сөбүлүүллэр. Стас Ли бастаан убайынаан балыктаан көрөн, һэргээн, табаарыстарын көҕүлээбит. Онтон бэттэх өрөбүллэри көтүппэккэ куруутун балыктыыллар. Бастаан үһүөн хаҕалааппыт иккитинчи төрдүс сыллааҕыттан. Онтон постепенно Каждый балык аайы неделя неделяҕа биир да балыктыыбыт өрөбүлгэ. Хаамай элбэх балыкпыт үс пакет этэ. Үс топтолору пакет. Уолаттар балыктыыр балааккалара, оһохторо, туттар тэриллэрэ барыта баар. Бу маны барытын оҕолор төрөппүттэрэ өйөөн, балыктыыр сирдэригэр илдьэн аҕалан биэрэн, туттар тэриллэрин бэлэхтээн төһүү буолаллар. Хаҥа дьылга мама миэхэ бу туох биэрбитэ. Палатка, кирона, вот балыктырга бастакы туохха туох баар наадатын. Ол берен мин туох балыкка тохтааммын интересуйса гынан туох баар видеолары көрөн дядюнан кытта ол ол сылга дядюнан кытта балыктыр этим. Аммастан бэйэбит баҕабытынан үсүйлүү. Онно туох Бастык буолуу күстэҕэ бастаан хайырбыта киэһэ тутара хабарата бу опарыш крючок киилэ ити ароматизатор Манна чугаһыллар дуо хайдахту? Оннук оннук курдуга. Бу олорон ыллыыбыт, арааһы торумнуубут, күөх боллох байанайтан бэристэҕинэ олус үөрэбит, айылҕаҕа чугас буолабыт диэн санааларын үллэстэллэр. Лесной гайын балыктааччыт манна эсэ көрсө элбэх ирдэргэ уонна Кэлэн баран луҥка тэһэбит, онтон палаакка турарабыт. Уонна киирэн умата хаалларабыт. Уонна умайбытын кэннэ палаакка киллэрэбит. Уонна балык таһаалыыбыт. Өрөбүлээй? Өрөбүлээй. Хөбүлүүгүн? Хөбүлээн. Бэйэ кэнниититтэн хомунааччыбыт Уонна айылҕаны харыстыыбыт. Уол оҕо кыратыттан эр киһи сүрүн дьарыгын баһылаан, ыал аҕа баһылыга буола улаатара олус үчүгэй. Күөх боллох балыгыттан бэрсэ турдун, Алакы. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.